Mordelo. No, chupar, no. No, no. Ahí está, dale. Ahora sí, dale presión. Ahí está, me gustó. Una chimenea. Habanos pesca. Bebidas y mujeres. ¿Vos para dónde lo tiraste el tuyo? ¿Y está o no está? Está para el sur. La verdad es que estamos en la quinta que dijimos. apuntando para el sur. Tiramos el uno de oro a ver quién no se cogía la rubia. ¿Y quién había salido? Yo me acuerdo, me lo sufrimos como puto. La cagué. Está grabando, Wichi. Acá, bueno. Saca el culo. Está grabando. Rompe el culo yo. Le rompe el culo yo eso. Tenés 1 sobre 8 posibilidades de que te pase y 8 sobre 9 Lo que pasa es que el riesgo de que te toque Es bajo, es bajo pero muy feo. el riesgo Es un riesgo muy alto. Fíjate al cuarto que pasa. ¿Qué tal está eso, Fede? Muy bueno. ¿La sangre? ¿Está bueno? Pompa. Muy bueno. La verdad, buena merca. Buena merca.